Caˉ lehˬ awˬ le chi teˇ hkui k'awꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu taˍ ve lehˬ, naˍ manˇ kuiˬ kuiˬ awˬ ti ปั๊มน้ำมัน awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve le, aˬ naˍ tehˆ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ tehˆ dawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Naˍ manˇ kuiˬ kuiˬ awˬ ti le ปั๊มน้ำมัน awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo สาธารณสุข hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ yawˇ hui บริษัท le บางจาก Corporation htaꞈ caˉ daꞈ leh, naˍ manˇ kuiˬ kuiˬ awˬ ti ปั๊มน้ำมันบางจาก awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ tehˆ dawˬ kuiˬ aˬ naˍ tehˆ kuiˬ teˇ hpaˍ, yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ te leh awˬ ti pehˍ leh le, สปสช. k'oˆ ve naˉ บัตรทอง teˇ hpaˍ yehˇ leh le naˆ tsuhˇ gu tuˬ naˆ tsuhˇ tehˆ dawˬ tuˬ awˬ ti teˇ hpaˍ hpaw piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ, teˇ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'ai sha laˬ sha tuˬ awˬ pon naˉ le naˍ manˇ ca kuiˬ aˉ k'o maˇ chehˇ sha ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ ca tehˆ dawˬ e kaꞈ hpehꞈ ve le บัตรทอง 30 บาท awˬ hk'aw lo aˬ naˍ teˇ kaˬ le le kaꞈ haꞈ shaˉ hpehꞈ aw k'oˆ ve นโยบาย hk'a suhˍ naˉ le chi teˇ hkui naˍ manˇ kuiˬ kuiˬ awˬ ti ปั๊มน้ำมันบางจาก awˬ hk'aw lo kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ สปสช. le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ tehˆ dawˬ kuiˬ le aˬ naˍ tehˆ kuiˬ teˇ hpaˍ hpaw leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ปั๊มน้ำมัน chaw ngaˬ hui naˍ manˇ kuiˬ k'o le g'a law ve htaꞈ pa taw le maˇ chehˇ sha ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ le teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ kaꞈ tehˆ dawˬ g'a tuˬ awˬ pon le chi hk'e te dawˇ law ve ceˇ. Teˇ yanˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chaw maˇ jaˇ. Cehˬ nuˇ cehˬ k'a te k'o chaw maˇ laˇ k'o le haw kaꞈ haw, zuhˆ e saiˇ te k'o mawˇ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ sha naˉ le awˬ lawn k'o chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma shuˍ shaꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui le naˬ ve chaw kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ le g'a law maw jaˇ ve law k'o nyi ma kaꞈ shuˍ shaꞈ ve k'oˆ ma, law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw le nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ le law ve chaw lawˇ bawˬ jaˇ le. Hk'e k'o cehˬ nuˇ cehˬ k'a naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ chi ma ma maˇ g'a cehˬ leh maˇ g'a law maw jaˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ moˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui le naˍ manˇ kuiˬ kuiˬ awˬ ti ปั๊มน้ำมันบางจาก awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le hk'aˬ ma te g'a tuˬ naˍ le teˇ kaˬ le le laˇ maˇ heˆ leh hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ ve chaw le awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ law naˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ te g'a ve hk'a suhˍ naˉ le บัตรทอง 30 บาท aˬ naˍ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve นโยบาย hk'a suhˍ le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ naˍ manˇ kuiˬ kuiˬ le ปั๊มน้ำมันบางจาก k'oˆ ve naˉ le awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ naˆ tsuhˇ tehˆ dawˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le บัตรทอง le 30 บาท teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve คลินิก teˇ hpaˍ hpaw leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpu baꞈ maˇ pui naˉ ngaˬ hui บัตรทอง g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล นโยบาย teh a ve hk'a suhˍ naˉ คลินิก teˇ hpaˍ le tcuhˍ te ve le tcuhˍ te ve คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล บัตรทอง paw a ve คลินิก teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui tcuhˍ teˇ hpaˍ ca te hpehꞈ ve yoˬ. บัตรทอง awˬ hk'aw lo สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ shehˆ pawˆ te hpehꞈ ve law mehˍ. Tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve tcuhˍ g'awˬ baˬ ve maˇ k'oˆ le, tcuhˍ haˉ pui gehˆ ve haˉ pui miˇ tcuhˍ hk'ehˇ gehˆ baˬ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ ca te hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o le ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw ve tcuhˍ teˇ hpaˍ chaw teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le haˉ pui miˇ maˇ heˆ kaꞈ le tcuhˍ hk'ehˇ teˇ hpaˍ le awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ neˉ a ve chi teˇ hpaˍ gehˆ baˬ cawˇ ve ceˇ le haˉ pui miˇ teˇ hpaˍ gehˆ baˬ cawˇ ve ceˇ. Maˇ heˆ k'o le ngaˬ hui le awˬ ceuˬ leh awˬ maˇ gehˆ baˬ ve law k'o naˉ le teˇ yanˇ mawꞈ k'aw piꞈ nyuˬ ve, nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ tcuhˍ tehˇ lawˆ naˍ ve le shehˆ yanˇ teˇ yanˇ tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve le tcuhˍ kaꞈ hkeh puiˉ jaˇ ceˇ le. Haˉ pui miˇ nehˇ ma la k'o naˉ le ngaˬ hui tcuhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le ngaˬ hui tcuhˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ pui miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca gehˆ baˬ chehˇ cawˇ ve law le ngaˬ hui mawꞈ k'aw chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o g'uˇ piˍ hk'aw le neˇ hui maˇ chehˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ kaꞈ mawꞈ k'aw hpawˇ awˬ shaˉ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o mawꞈ k'aw piꞈ nyuˬ ve kaꞈ maˇ daꞈ le hk'e te leh tcuhˍ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Tcuhˍ maˇ cawˬ ve law k'o caˇ tuˬ mehˍ ve hk'aˬ ma teh a laˇ kaꞈ le nyi hk'aˇ maˇ suhˍ mehˍ caˇ maˇ gaˬ le behˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw hk'e te leh tcuhˍ chi kaꞈ le awˬ pawˆ leh awˬ tehˬ ve chi peu daꞈ jaˇ law ceˇ. Tcuhˍ awˬ pawˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ le k'oˆ kaꞈ keu a laˇ kaꞈ le awˬ piˍ hk'e le, le ngaˬ hui awˬ to hk'aw yawˇ hk'aˇ yawˇ nawꞈ a ve hk'e le tuˉ k'o maˇ k'ai lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o tcuhˍ awˬ pawˆ keu a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ a shaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Tcuhˍ awˬ pawˆ kaꞈ le a shaꞈ peuˬ a laˇ k'o g'a k'awꞈ pa ve law le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ve สิทธิ์บัตรทอง teˇ hpaˍ chehˇ nyi gaˇ ve law k'o le สปสช. ve le Line kaꞈ cawˬ nawˬ hui add loꞈ e leh le สปสช. k'oˆ bvuhꞈ piˇ a nyi le Line kaꞈ cawˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ application สปสช. kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ โทรศัพท์ te k'ai kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. บัตรทอง awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˬ hui สิทธิ์ teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui app ทางรัฐ k'oˆ ve le, ทางรัฐ k'oˆ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ hpaw a ve ceˇ app ทางรัฐ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o neˉ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo kaꞈ download veu laˇ leh app ทางรัฐ k'oˆ ve le chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ naˆ tsuhˇ yuˬ dawˬ ve laiˉ ceuˬ hpawˇ le a cuˇ yaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ tiˉ keu tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ iOS maˇ k'oˆ Android maˇ k'oˆ le application ทางรัฐ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ download veu laˇ leh neˉ hui a cuˇ yaꞈ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sha leh nga e tuˬ awˬ pon naˉ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve maˇ g'a shuˆ tuˬ awˬ pon naˉ app ทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ g'awꞈ keu tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'e k'o chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˬ la ve yoˬ mehˍ.